Swrang salo Governor House o Tripura hasteni Lokayukta wngwi swmai tangkha High Court ni Senior Advocate Kalyan Narayan Bhattacharjee. Bono swmai tangrwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan Arya. Swmai tangmani pandao manjakha hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb, Montri Ratan Lal Nath, Montri Manoj Kanti Deb, Montri NC Debbarma tei Bidhan Sabha ni Speaker Rebati Mohan Das no khobwi haphangni kubun kuchuk ojamarok. Kerongo tongmani haikhe swrang salo Governor House o Tripura hasteni Lokayukta wngwi swmai tangkha High Court ni Senior Advocate Kalyan Narayan Bhattacharjee. A salo bono swmai tangrwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan Arya. Swmai tangmani pandao manjakha hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb, Montri Ratan Lal Nath, Montri Manoj Kanti Deb, Montri NC Debbarma, Bidhan Sabha ni Speaker Rebati Mohan Das, Chief Secretary Kumar Alok, haste police ni dagiphang BS Yadav no khobwi haphangni kubun kuchuk ojamarok. Swmai tangmani pandani paithago koktwma thumnairok bai kok sana thangwi hasteni Montri Okra Biplab Kumar Deb sakha, Lokayukta Indian Constitution ni kaisa raida, haste haphangno abono khlaikha, bini yaktwi hasteni lukurok hamkrai mannai hwnwi. আমি কল্যাণ নারায়ণ ভট্টাচার্য, having been appointed as the Lokayukta for Tripura, do hereby swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the law. Lokayukta ভারতীয় সাংবিধানিক সিস্টেমের একটা অঙ্গ। ওর রাজ্য সরকারের সেটা দায়িত্ব। ওর রাজ্য সরকার সে দায়িত্ব পালন করেছে। আর আমি আশা করি কল্যাণ নারায়ণ ভট্টাচার্য, যিনি এখানকার ত্রিপুরা রাজ্যের স্বনামধন্য লয়ার, আর ওনার দ্বারা নিশ্চিত ত্রিপুরার মানুষের, সাধারণ জনসাধারণের কল্যাণ হবে এবং ত্রিপুরার যে ডেমোক্রেসি রয়েছে ভারতীয় ব্যবস্থা, সেটাকে আরও সুদৃঢ় করবে। Yang tei khaksa phaising swmai tangbaimani yagulo kwtal Lokayukta Kalyan Narayan Bhattacharjee sakha, Lokayukta kerongni dagimungo tongmani haikhe neutral lama twi samung khlainani bini barja kotor hwnwi. প্রথম কাজ, শেষ কাজ, কাজ তো একটাই। হ্যাঁ। তো এটা নিরপেক্ষভাবে লোকায়ুক্ত অ্যাক্টের মধ্যে যা দেওয়া আছে, সেই কাজগুলো করা আমার কর্তব্য হবে নিরপেক্ষভাবে। কারণ আমি যে শপথ বাক্য পাঠ করেছি, আপনারা সেটা শুনেছেন। এই শপথ বাক্যেই আমার বলা আছে, without fear or favour, এবং to uphold the Constitution of India। আমাদের সংবিধান মেনে এবং লোকায়ুক্ত অ্যাক্টে যেভাবে বলা আছে, সেই কাজগুলো আমার করতে হবে। Okay, sir. Rajakhor Oglini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang.